Әй, жануар! Ассалаумалейкім! Құрметті көрермендер! Арнаға қош келдіңіздер! Лайк басып, әрқашан қолдап жүріңіздер! Тараз қаласында мал базардамыз. Қара күш келе жатыр, қара күш. Қара күш келе жатыр. Ей, жануар. Алдынан қамшылап жүріңіз, алдынан. Үйлі мұнан екен жалбағылар ұрғаш еркек арлас Тараз қаласы Сеңгібай ауылынан екен жүрма мұнан екен Ек қорамыз сізде? Ек қорамыз. 620 мұнан. Әдемі бейлер бар екен. Россиядан келген Алтайский край. 650 мұнан, 600 мұнан. Крупка болады екен, 600 мұнан. Жақсы. 775? 711. 711? 76-40. 76-40 байланысты өмірге хабарласыңыздар. Бейлер түркі басынан. Ірі бейлер, жайын семіздер екен. Дене бітімдері. 600 мұнан жаппайға. Жамбастары да жақсы екен. Зор бейлер мен әдем бейлер дене бітімдер.
Дөнежін байтал 500 мың теңге екен. Мынауыңыз қанша дедіңіз? 530 мың. А биелеріңіз? 630-дан. 630-дан екен. Семіз борда дөнежін байтал 530 мың. Олар не деген? Бұландар мене. Неде отыз бұрадан? Өрт бұрадан. Құнығында 400 мың теңге. Құнанды бөле сандық. Қанда қалай істер? Жақсы екен ме? Ақ жалдар. Расизм. 550 мың балдар ашқалы. Расизм. Тяжын балдар. Құрғаш. Борда қылан тұрған. Мына 520 сатылды ма? Ә, әдемі екен, ақ жалда. Ақ жалда. Бір жайдан 450 мың болды. Екі жасар, үш жасар, құнажын байталдар, дөнежін байталдар. Дене бітімдер жақсы екен. Сатқан адамға береке берсін, алған адамға да берекесін берсін. Бұйырсын. Мынаны көре болмаса, Азар, тоқтайыр! Айр! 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 Ай
Қолымды кейін 850 мүмін келеді. Қалған бейлер 650 мүмін келеді. Бойдақ бейлер, жайын сеніз. 650 мүмін келеді. Үрі бейлер екен. Алты жүз елі мүмін теңге бейлер. Бір қолымды бей, 850 мүмін теңге сұралар. Қолымды. 650 мүмін сұралар. Екі жарым миллион сұралар. Алып жаса жануарға. Көкпар шала ма? Көкпар шала ма? Алдына ма? Енді. Қай жерде аға? Қай жерде? Вановка, Түлкібас. Номеріңізді қалдық қойшы. Номеріңіз? 8701. 248. 7615. 7615. 2,5 миллион сұрады. Аяқтар сау ғой, ә? Ең сау болып жоқ. Өтесі жақсы. Бір айналдырып жүрсің, көр жерік. Жүрсін. Осындай. Керемет жануар. Бойы қанша шығатын? 65. Бойы 1.65 ге. Таза ағылшын дейді. Бәйгі шалып жүрген. 5 жасар. 2 миллион сұралар. Тора. Қай жерде ол? Қаламызда Залин. Залин? Документтен бі? Ағылшын? Документ бар. Документ жоқ. Жоғалтырған. Номерді салдық кім? 807. 807. 875. 875. 173. 875. 875. 6173. 6173. Байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Дайгі шау бар. Жануар еді. Қанша жасар? Беске шығады. Беске шығады.
Бағасы қанша? 2 миллион сұрап отыр бағасы. Аяқтар сау ғой? Аяқтар сау ғой, шабылмаған әрі ғой, жасай. Көп бар шабылмаған. Үйірге түсті ма бейіл? Түсті жоқ. Үйірге де түсті. Үйірге көптемді беске шығарды да қаласын. Аха. Номеріңізді айтып қойшы? Номеріңіз? 8747. 744. 56-32 байланыс нөмірге хабарласыңыздар. Қазақ қаласы Құмжет ауылында тұр. Құмжет ауылында тұр, иә? Жақсы екен, мен тұр. Бой қанша шығар? 168. Бой 168 екен. Көкпар шабылмаған, үйірге түспеген. 4 жасар. Екі миллион. Төрт жасы. Жануар. Қорым. Бес жасар. Бес жасар. Линиясы ара дейді. Бағасы 1,5 миллион. Бағасы 1,5 миллион. Бағасы 1,5 миллион сұрап отыр. Бәйге шаба ма? Бәйге шаба ма? Аха, бәйге шабылған. Бәйге шабылған, а? Бой қанша шабыр? Өзі мен соның бойы. Тараз қаласы. Құмжат ада тұр екен. Өзінде. Арап. Арап қанды бәйге шапқан. 5 жасар. Жануар. Номеріңізді айтып қойыңыз. 744. 56-32. 56-32 байланыс нөміріне хабарласыңыздар. Тараз қаласында. Құмжат ауылы. Құмжат ауылы. Осында. Яна, міндім ба сен? Көгі. Енді мініп тұрсың ба? Мінілді олай, мінім не қалды. Өткенде Дәулет Көкпарға барам деп жүрді ма? Мінім не қалды олай. Қанша жасар? 5 жасар. 5 жасар? Ютуб па не ол бір адам? Бой қанша шығады екен? Бой бірде 60-тан жоғары екен. Көкпар шаба ма? Алдына, артына? Алдын қатау деймін. Енді шауып отырмын. Ұрсайшы, сізге қажды, сауып отырмын. Көкпар енді шауып жүрек. Қай жерді кет? Михалық көл? База кім қалды? Номерді айтып қойшы, бауырым. 8747. 177. 3793. Байланысы, хабарласаңыз ба? Сәл айналдырып жібересің ба, бауырым? Сәл айналдырып жібересің ба? Жақын жерде. Бір жарым жасар. Ай. Еркек та екен.
470 мың теңге бағасы. Аяқтар сау ғой, 4 аяқ. Тараз қаласы Құмжадада тұрды. Номерін қалдырып беш. 8705 430 2838 байланыс нөмірге хабарласыңыздар болады. Қан жүргізіш. Алға қарай көрейік. Осындай балтарашка, бір жарым жасар. Қанша жасар? 6 жасар. 6 жасар айғырген. Үйірге түскен ба? Көкпар? Шауат. Көкпар шауат екен. Екінші ат па? Бағасы 1 миллион. Аяқтар сау ма? Бойы қанша шығады екен? Бойы 1.50-ден жоғары. 57 сом шамамен. Қай жерге бұл? Қай жер? Байзақ. Азарбай деген ауыл. Номерін қалдырып қойшы. 707 381 0294 байланысты. Қай жерге тұр? Қай жерге тұр айғырда? 1.200 кемі бар. Оныш бас бием жаппайға 500 мың теңгеден беріп атыр. 500 мың теңгеден беріп атыр жаппайға. Оныш бас. Бір айғыры мен 500 мың теңге. Түлкі басын дейлері. Бұна бір кері бар, кері. Бір жанғарай, жіберші әсіп. Көмей байдың. 8. 702. 452. 452. 2016. 2016 байланысының бір хабарласыз. Жақпайға 500 мың теңгеден сұрап алды. Әдем бейдір. Семіз бейлер екен. Мен айтқан ба, келдің ба, жоқ па? Мен айтқан болды ма? Бордақ биелер дайын. 750 мыңнан сатылды барлық. Зелімнан сатылды барлық. Лабия қанша? Қанша не? Неге сала ол? Сиемізге екен.
800 000 теңге сегіз жасар айғыр. Әй жануар, бөлек екен жануар. Көкпар шала ма? Алдына ма? Алдынға деген көкпарды. Бағасы 2 миллион сұрап атыр. 2 миллион 200 сұрап атыр. Аяқтар сау ма? 4 аяғы сау. Бой қанша шар? Бой 1.60 екен. Таза 1.60 шар. Тараз қаласы. Асада тұр екен. Осындай жаны. Номерін қалдырмыш. 8-707 005 19-81 байланыс номерін хабарласыңыз. Керемет жануар екен. Хабарласыңыздар. Кеудес. Кеудес кең екен. Ой, бля, қара жабағының ба? Қара жабағының бүт қатты. Роз, гол, түсіндік. Қарып жеңбейсің, мен саған айтайын. Машаға салып жүр. Сота, есігін ашып болғанша айдап жеңесің мұны. Толық айдап жеңесің мұны. Айда, артынан, айда, артынан. Жандай бөліп шығарбасаң дұрыс болар еді. Әделінаш бөліп. Әже сұрап отырсың ба? Қаракш, Миралев, аяқ палуан, нағыз ер палуан. Шуасау жылғы жүктеуде. Ай, шу! Ай! Қаш тұр, қаш тұр. Hey!
Асау жоқ жауап жоқ. Қуып барсын шақын. Қуып артын айдап, сияқтан кіргі жіберіп. Дедің жырлады. Әй! Әй, жануар! Жандар қалайсың, жандар. Әй, жандар! Қаш! Эй, қайры ең бал жүретін жер ғой енді. Қаш, ей! Сүйтіп! Ауы алдыңын е? Эй, арасыстың дұры, ұстақ! Қатыр кер!